Nyob zoo cov niam cov txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws na. Zoo siab uas hnub no los tias hmo no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los sib ntsib dua thiab, mas kuv zoo siab kawg li. Nyob li hnub no los kuj yog kuv yuav rov qab los mus piav tham dab neeg kev rhiab siab txaus ntshai rau peb mloog dua. Mas zaj no yog ib zaj tseeb kawg li na. Tus piav tham qhia tuaj los nws kuj piav meej kawg li. Yog ib zaj txaus ntshai thiab xob ib ce kawg nkaus. Es kuj tsis paub hais tias kuv yuav muab piav tau zoo npaum li cas, tab sis mas cia kuv muab pib thiab tham xws li nram qab no. Es thov yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj ywg mloog sawv daws, nej ho ua kuv luag thiab es peb mloog kom txog rau qhov kawg tias seb yuav zoo li cas na. Puag thaum ub nyob rau lub teb chaws Nplog sab Naj Yab ntawd, thaum ntawd ces txawm muaj ib lub zos neeg kuj los mus nyob coob nroo ntws thiab. Ces txawm muaj ib nkawd niam txiv, nkawd niam txiv no mas nkawd kuj tseem tsis tau laus pes tsawg na, nkawd nyuam qhuav sib yuav los mus tau plaub tsib lub xyoo ntawd xwb ces nkawd muaj thawj thawj tug me nyuam yog tus ntxhais. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd ces nyuam qhuav muaj li ib lub xyoo ntau xwb lauj, tseem me me tsis paub dab tsi. Ces nkawd ob niam txiv ntawm no mas kuj yog nkawd khiav los mus raws cov kwv cov tij, yeej yog ib cuab ib xeem ntag, tab sis mas nws tsis yog cov kwv tij txheeb txheeb niam txiv ib plab yug kiag ntawm xub ntiag na. Ces nkawd txawm mus luaj tau ib daim teb deb deb tag kev nyob puab ntug kiag rau puag nraum tus ntug hav zoov loj lawm ntag. Ces yuav niaj hnub mus mus los los ces nyuaj nyuaj tag kev ces nkawd ob niam txiv no yeej mus ua tau ib lub tsev teb zoo zoo rau puag pem nkawd daim teb pem os. Ces kiag ntawm nkawd daim teb ntawd nram qab teb ces txawm muaj ib tug me nyuam dej ntws puag pem hauv hav los mus, ntws kiag los mus tshuam kiag ntawm nkawd qab teb ntawd rau puag nram ub lawm. Ces xyoo no tav tau lub sij hawm 11 hli ntuj uas nplej tab tom siav siav ntawd ntag, ces nkawd ob niam txiv txawm coj nkawd tus me nyuam ntxhais ntawd lawv txawm tuaj mus pw rau puag pem teb hlais nplej no los mas. Ces ua ciav muaj ib hmos ces lawv cov niam txiv tub txawm pw pw ua teb ib hnub sab sab ces noj hmo tag ces tus ntxhais thiab tus leej niam ces sab sab ces tsaug zog ua ntej lawm na. Tab sis mas thaum ntawd tshuav tus leej txiv ces ua cas nws txawm nyob nyob mloog mloog ua cas hnov ib lub suab dab phim koos kaim no na. Mas tus phim koos kaim no mas kuv kuj tsis tau pom kiag tias seb yuav zoo li cas. Tab sis mas raws li tej niam tej txiv cov laus thaum ub piav mas hais tias tus dab phim koos kaim no mas nws yeej muaj ib sab ko taw xwb no na. Ces nws mus kev ces nws yeej tsis lam yog mus li koj thiab kuv peb mus li os, nws yeej tib cuam yam tib plhaws tib plhaws xwb na. Tab sis mas nws yeej mus tau kev ceev kawg nkaus li no. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab phim koos kaim quaj quaj puag nram qab deg los mus ntag lauj. Koob koib, koob koib, los ze zus ze zus ntag na. Ces tus leej txiv hnov ces nws yeej ib txwm hnov tej niam tej txiv cov laus piav tham txog tus phim koos kaim ntawm no lawm thiab ntag. Tab sis mas nws yeej tsis tau pom li no na. Ces nws tseem xav hais tias, ab, ua cas ntuj teb tag hmo tav tsam no es nyob rau puag pem tej no lam muaj tej dab phim koos kaim no thiab ne? Ces nws mloog twb ywm tib pliag zoj thaj tsam li ntawm tsib rau nas this ntawd xwb ntag no lauj. Ces ua cas txawm quaj los ze zus ze zus nram qab teb nram tus niag dej nrad lawm ntag no lauj. Koob koib, koob koib los ze zus ze zus lawm ntag. Ces taug dej nce toj los mus ntag lauj. Ces los ti nkaus nram qab teb nrad ntag ces ua cas txawm ntsiag zog lawm ntag no lauj. Tib pliag zoj li peb plaub nas this ntawd xwb thiab, ces ua cas txawm siv quaj koob koib, koob koib los rau puag pem hauv hav puag pem luag teb rau puag saum ub lawm. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj? Ces tau kiag ob peb hmo tom qab los ua cas pheej niaj hmo los mus quaj li ntawd ces ua cas txawm muaj ib hmo tus leej txiv no tseem tsis ua ywm thiab lauj. Ces tav kiag lub sij hawm qub ntag lauj, ob niam tub ces yeej tsaug tsaug zog lawm na. Thaum ntawd kab hais tias tsuas yog li 9 moos 10 moos ntawd xwb lauj. Tab sis mas thaum ntawd ces yeej lig heev lawm na, nyob rau puag pem tej hav zoov. Ces ua cas txawm rov qab hnov tus dab phim koos kaim ntawd rov qab quaj taug dej nce toj los mus. Koob koib, koob koib, ces ua toog ywg ntsej lawm. Ces yuav tsaug zog los tsis zoo tsaug zog li thiab, pheej hnov lub suab phim koos kaim ntawd mas quaj tas zaj tas zog li ntag. Ces yawg txawm cem ntag no lauj. Ua cas tus niag phim koom kaim no ua cas yuav los mus quaj ncig kuv qab teb ntug teb toog kuv ntse tag npaum no yuav tuag lawm ua cas ne? Ces yawg txawm cem hnyav qhua no, yuav ua cas txawm ntsiag zog tib pliag zog ntawd ntag lauj. Yuav ua cas yawg mloog ces yeej hnov kiag los mus ntag no na, dhia nrov pauj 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 nrov pauj tom tuaj ncauj ke los mus ntag, tuaj kev uas lawv mus nqa dej coj los mus haus ntawd na. Yawg txawm hnov dhia nrov pauj nrov pauj puag tod los mus ntag lauj. Yuav ua cas dhia los txog ntua ntawd ces ua cas tib caum ya rau saum qaum tsev ntag lauj. Ces mloog lub tsev ua zog koog lawm lauj, hnov cov nqeeb mas zeeg pij pauj pij pauj los rau sab hauv no xwb ces thaum no ces yawg thiaj sawv tsees saum txaj los mus taws tsuag tsuag tus tsau na. Ces tsa hlo saib kiag ua cas pom cov nqeeb saum cov niag qhab tse mas ua zog koog ho hmlo zog hmlo zog los rau sab hauv no cuag li twb yuav dhau los mus li ntag na. Yawg saib zoj ub tsis khw lauj, yawg thiaj zuag zog yawg rab phom pem hauv ncoo yeej ntim tau zoo zoo tib si na, rau ntua rau qhov niag su zog ntawd nyem tib teg nrov ntwg tam sim ntawd. Ces ua cas quaj tib lub suab mas txawv tsis txawv li os, lub tsev ntawd ces ua zog koog xwb lauj, ntsiag zog lawm ntag lauj. Yawg thaum no ces yawg rov qab muab yawg rab phom ntawd ntim tsuag tsuag tshuaj phom ntim kiag mos txwv tag nrho, tua rawv ntawm xub ntiag seb ib ntsis zoj los yuav tshwm sim dab tsi tuaj xwb ntag lauj. Ces ua cas tib pliag zoj thaj tsam li ntawm peb plaub nas this ntawd xwb ntag lauj, ua cas txawm hnov dhia saum qaum tsev nrov pauj rau sab nraum zoov. Ces hmo no los ib nyuag hmo niag qaim hli tseem tsawv thiab lauj, ces yeej pom kev dub lus rau sab nraum zoov li os. Ces yawg saib kiag ntawm ib kig niag nruab mus rau sab nraud ua cas sawv tib tug dub nciab mas txawv tsis txawv li, luaj nkaus li cov me nyuam yaus ob xyoos peb xyoos ntawd xwb ntag na. Ces thaum ntawd ua cas yawg ho tsis ua twj ywm thiab yawg rov qab tsij hlo yawg rab phom rau ntua rau thooj niag dub lus ntawd nyem tib teg nrov ntwg tam sim ntawd thiab. Ces ua thooj txhij lub suab phom nrov xwb ces ua cas hnov quaj tib lub suab mas txawv tsis txawv li lauj. Nti ua lim ua lob mas koj tsis paub mas tej hav nplej ntawd ces qaug tag li lauj, cuag nyuj sib laub zog nqis hav xwb. Ces thaum tus leej txiv tua phom ntawd ces tus poj niam txawm sawv los hais tias, Koj txiv, koj tua dab tsi na? Ces tus leej txiv thiaj li tias, Koj niam, kuv tua dab phim koom kuam na. Ces nws txawm hais li ntawd thiab. Ces ua hmo no mas nkawd ob niam txiv yeej tsis tau luag pw li na. Ces ua cas nyob nyob pw pw sib tham sib tham txog rau yav ib tag hmo dua rau yav ntawd mus rau yav yuav kaj ntug ntawd, ces ua cas tus leej niam cia li txawm mob ntxuj ntxhoo mob ntxuj ntxhoo ntag. Ces tag kis sawv ntxov ntawd lauj, tus leej niam cia li mob ces sawv tsis tau li lauj. Tus leej txiv thiaj li tias, Ab, koj niam, ua cas koj cia li lam mob li ko li lawm? Es koj puas tseem mus tau lawm? Yog koj mus tau no ces wb maj mam mus rau puag nram zos mus nrhiav tshuaj kho koj tso, hnub puav no yog zoo ces wb mam li rov qab tuaj pw hlais nplej dua. Ces nkawd ob niam txiv ntawd cia li txawm tu khoom zoj zeeg ces tus leej txiv ev kiag tus me ntxhais, ces tus leej niam ces yeej sab sab tag kev yeej tsis muaj zog, di ncauj dawb tag ces maj mam sib pug sib pug los mus. Ib hnub tav su dua ntawd ces nkawd ob niam txiv mam li los mus txog rau puag nram zos ces tus leej niam twb sab sab lauj. Ces yeej noj tsis tau mov li lawm ces yeej pw nrom luam lawm xwb. Ces hmo no ces cov kwv cov tij thiab cov neeg nruab zej nruab zog ntawd txawm tuaj mus nrog tus leej txiv ntawd nyob nyob zov zov nws tus poj niam na. Los mus txog rau yav yuav kaj ntug thaj tsam li ntawm 3 moos 4 moos qaib qua thawj tsig ntawd, ces ua cas txawm hnov ib lub suab phim koom kuam los mus quaj kiag pem lawv qaum zos ntag na. Koom kuam, koom kuam, quaj kiag peb suab xwb ces tus leej niam sab heev lauj. Tib pliag zoj ntawd xwb ces nti ua nruj nriaj txoj sia tu nrho tuag kiag lawm ntag. Ces thaum no mas tus leej txiv mas yeej quaj kawg nkaus li, los tsis pom qab ua li cas, tuag tsis tuag los yeej tuag lawm tiag tiag, diaj npaum li cas los tsis sawv lawm lauj. Ces lawv cia li muab tu zam tsuag tsuag thaum yuav kaj ntug ntawd, ces pom kev txoog xwb ces lawv cia li nrhiav txiv qeej txiv nruas muab ua kev cai lauj. Ua los mus tau ib hnub ib hmo tseem ntawd, ces txawm muab tus leej niam kwv coj mus faus rau puag tim ntug zos faus kiag rau pem qaum kev na. Ces ua cas tau kiag ob hnub tom qab xwb ntag no lawm, lub sij hawm noj hmo tag nrho, Ua cas tus leej txiv txawm pib ntua mob taub hau ntag nawb. Txawm pib mob ntxuj ntxoo ntxuj ntxoo mob mob ib pliag zoj ces ntaug me ntsis lawm. Tab sis mas thaum yuav tau mob tuaj mus ces mob ceev ceev mob ceev ceev ces cuag li paj hlwb yuav tawg li no na. Ces tus leej txiv ces cia li txawm mob ces ua cas mob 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 los mus txog rau yam ib tag hmo ntawd ces muaj ib tug yawm txiv lub npe hu ua Txhiaj Txoov no nyob kiag rau pem nkawd qaum tsev tsis deb xwb, kem kiag ib tug laj kab rau sab pem. Ces ua cas tus yawm txiv no txawm hnov leej twg ntsaj ntsaj qhov twg tuaj ne. Ces nws mloog zoo zoo ces ua cas yog ntsaj nram lub tsev nrad tuaj. Ces nws thiaj li sawv los mus saib na, thiaj li los mus khob qhov rooj hais tias, Me tub, ua cas na? Es mob qhov twg ua cas ntuj teb tag hmo tav tsam no es koj pheej ntsaj lub lawm li koj? Ces nws mam li maj mam deeg los mus qhib tau qhov rooj mus rau sab hauv tsev ces nkawd txawm mus sib tham sib tham ces tus leej txiv ntawd thiaj li tias, Hlob, tsis paub hais tias xyov kuv puas yuav zoo li lawm. Yog hais tias kuv tsis zoo no ces koj pab coj wb tus ntxhais mus nrog koj nyob na, es koj hlub rau ntawd. Ces tus yawm txiv ntawd thiaj li nug tias, Me tub, es koj hais li ko es yog teeb meem tshwm sim li cas tiag? Ces nws thiaj li qhia tag nrho ib puas tsav yam qhov uas nws tau ua rau puag pem teb rau tus dab phim koos kaim li ntawd. Ces tus yawm txiv no thiaj li paub hais tias yog li mas tej zaum ntshe yog tus dab phim koos kaim ntawd los mus tos neb lawm xwb lauj. Ces ua cas kiag tib lub sij hawm thaum uas tus leej niam yuav tuag ntawd thiab ntag, thaj tsam li ntawm 3 moos ntawd ntag na, ua cas rov qab hnov tus dab phim koos kaim ntawd rov qab los mus quaj rau pem hauv zos ntag na. Koob koib, koob koib, quaj kiag peb suab xwb ces tus leej txiv txoj sia tu nrho tuag kiag lawm thiab. Ces thaum no ces tus yawm txiv ntawd mam li mus qw zej qw zog ces cov neeg nruab zej nruab zog mam li sib taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib ces yawg tuag lawm thiab lauj. Ces tus yawm txiv Txhiaj Txoov no thiaj li muab kiag tus ntxhais ntawd chaws kiag qhov tsev ncaj qha mus txog ntua pem nws tsev, ces coj mus pauv kiag npe ua kiag nws me nyuam na. Ces kaj ntug tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv txawm muab tus leej txiv no ua dab ua qhua ua kev cai tsuag tsuag tau kiag ib hnub xwb, ces muab kwv coj tuaj mus faus kiag nrog tus leej niam ua ke ob lub ntxa ua ib ntxaig rau puag tim roob lawm. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li dim na. Ces thaum no tus ntxhais ntawd niam thiab txiv tuag tag yog ib tug ntxhais ntsuag, ces lam nrog tus yawm txiv ntawd nyob nyob, thaum ntej mas kuj hlub thiab os. Nkawd ob tug niam txiv ntawd mas kuj hlub tus ntxhais no thiab. Tab sis mas ua cas nkawd tu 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 tus ntxhais no loj hlob zuj zus tuaj mus ces twb muaj li plaub tsib xyoos lawm, ua cas yeej tsis txawj hais lus li lauj, ua niag ruam piav tes quab ncaug nrog zuj zig xwb. Ces yog ib tug niag ntxhais ruam tsis txawj hais lus lauj. Ces ob tug niam txiv no ces ua cas tseem tu tau ib tug niag ntxhais ruam li no thiab yuav ua li cas lauj. Ces thaum ntawd ces ob tug niam txiv no yeej tsis hlub li lauj, ces cem ntau ntau muab ntiab ntiab kom khiav los niag ruam xwb ces tsis paub khiav lauj. Ces lam nyob nyob pheej txoj hmoo los mus tau ntau xyoo tom qab no, thaum no ces tus ntxhais no twb muaj hnub nyoog li 18 19 xyoos lawm, nto nto nkauj lawm na. Ces thaum ntawd ces niag ruam ruam qauj ces yeej tsis muaj ib tug hluas Hmoob qhov twg yuav tuaj mus tham yuav tuaj mus yuav li. Ces ob tug niam txiv no ntxub ntxub cem cem tag kev ces nkawd thiaj li muab tus ntxhais ruam qauj no ntiab coj mus zov nkawd daim teb rau puag nram teb yeej tsis pub los tsev li nawb. Ces nkawd cem cem tag kev ces tej thaum ces tus yawm txiv Txhiaj Txoov no txawm muab phom coj los mus yoj yawv yiag rau tus ntxhais ruam no, hais tias yog nws tsis mus ces yuav muab tua pov tseg thiab ntag no na. Ces cem cem ces txawm yog ib tug ntxhais ruam ruam qauj xwb los nws yeej muaj siab muaj ntsws ces nws yeej txawj txawj chim txawj txawj tu siab thiab. Ces nws thiaj li ua ib siab mus nyob rau puag nram teb na. Ces ua cas nyob nyob los mus tau tsis ntev ntawd ces txoj hmoo tsis muaj lauj, cia li txawm muaj ib co neeg siab phem siab tsis zoo, ces txawm tuaj mus muab tus ntxhais ruam no mos deev ua dev ua npua rau puag nram teb na. Ces ua cas nyob nyob los mus tau peb plaub lub hlis tom qab ntawd ces ua cas tus ntxhais ruam ntawd lub plab cia li txawm muaj ib plab me nyuam loj zuj zus lauj. Ces niag ruam ruam qauj ces tsis txawj zais nws lub plab ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces Nkawd ob niam txiv laus tuaj puag pem zos tuaj txog saib ces ua cas tus niag ntxhais ruam ntawd es muaj ib plab niag tsaub ntxob zis li ntawd. Ces nkawd txawm cem cem tag kev lauj, tus yawm txiv Txhiaj Txoov no mas tshuav muab tus ntxhais ruam no tua pov tseg xwb, nta hlo phom twb nkwb nkaus rau pob pliaj xwb ntag lauj. Ces cem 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 tag kev ces tus ntxhais ruam no los nws kuj tsis txawj hais lus ces nws tsuas piav ua tes ua taw ces lawv sawv daws tsuas nkag siab tau hais tias yog muaj neeg phem siab tsis zoo es tuaj muab nws mos rau puag nram teb nws thiaj li muaj me nyuam li ntawd xwb. Ces muab tsis tau tes lauj, hais tias xyov yog leej twg li. Ces ob niam txiv laus ntawd cem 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 yuav muab tua kiag los tsis zoo tua thiab, ib tsam ces ho yuav npam yuav khaum yus thiab. Ces nkawd thiaj li hais rau tus ntxhais ruam ntawd hais tias koj niag tsis tsim txiaj ces koj nyob rau puag nram teb no xwb nawb, koj tsis yeem los rau puag pem zos. Yog koj tseem los ces wb muab koj tua kiag pov tseg xwb ntag nawb. Ces cem cem tag kev lauj, ces tus ntxhais ruam no nws txawm ruam ruam los nws yeej txawj txawj tu siab thiab. Ces nkawd ob niam txiv laus ntawd nkawd txawm rov qab los mus tsev lawm na. Ces ua cas nkawd los kiag tau peb hnub ces nkawd mam li rov qab mus rau puag nram teb ntag lauj. Ces ua cas mus txog rau puag nram teb ces tsis pom tus ntxhais ruam ntawd lawm lauj, xyov nws mus rau qhov twg lawm. Nkawd ncaj qha los mus saib rau ntawm tej qhov cub los ua cas tuag tshauv nti, twb tsis rauv taws tau li ib ob hnub no lawm. Ces mam li mus nrhiav rau puag nram tej qab teb luag teb hu hu los tsis pom li lauj. Ces thaum no ces nkawd ob niam txiv laus ntawd ces txhawj ntag lauj, hais tias ua koj txiv, puas yog hais tias wb muab tus niag ntxhais ruam no cem cem es nws khiav mus ua tej yam dab tsi tsis zoo lawm pob, yog ua li cas lauj? Ces nkawd ob niam txiv mam li nrhiav ris rws rau qhov txhia qhov chaw ces tsis pom lauj. Ces nkawd thiaj li los mus rau puag pem tsev no ces txawm los mus saib xyab no na. Txawm mus saib xyab ntawm ib tug niam tais txawj txawj saib tag kev ces nws saib tag nrho xwb ces nws yeej hais kiag rau ob tug niam txiv ntawd hais tias, neb tus ntxhais no mas tej zaum ntshe tsis muaj txoj sia nyob lawm na, es kav tsij yeej meem mus nrhiav ntag. Ces lawv thiaj li sib thov tau li tsib rau leej txiv neej yawg khov kho ntag lauj, tib co tub hluas siab tawv tawv xwb ntag, kwv phom tib si. Ces lawv txawm ncaj qha tuaj mus txog ntua rau puag nram teb ces tuaj mus nrhiav ntag na. Ces nrhiav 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 mus txog rau puag tim ib lub tiaj hav zoov mas yeej deb loo lawm no na. Tsis paub hais tias xyov yog ua li cas tus ntxhais ruam ntawd es ho paub mus rau puag tim tej qhov hav zoov loj tag npaum li ntawd. Tej zaum ntshe yog niam thiab txiv cem cem ces nws txhob twm khiav mus deb deb li ntawd kom tsis txhob muaj leej twg pom nws kiag li ntag no na. Ces ua cas lawv nrhiav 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 ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm lauj, lub hnub twb dai ncuv puag tim npoo ntuj thaj tsam li ntawm 4 moos tawm ntag lawm. Ces lawv twb yuav los tsev no na, hais tias nrhiav ib hnub no tsis pom lawm ces kav liam mus tsev, hnub tshiab mam li rov qab tuaj nrhiav lauj. Ces lawv txawm sab sab ces txawm los mus zaum so rau ntawm ib koog niag pob zeb, ib koog niag hav ntoo ces thaum ntawd ces ua cas txawm muaj ib tug hluas kab tias yuav muaj hnub nyoog li 20 xyoo 21 xyoo ntawd ntag lauj, kuj tsis tau muaj poj niam thiab. Ces nws txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, ab, zoo nkaus li kuv muaj ntsis mob plab es nej nyob ntawm no tos kuv os, es kuv mus plob sab los tso es peb mam li mus tsev. Ces yawg txawm ncaj qha los mus txog ntua rau tom ntej no na. Ces nws txawm hle hlo ris ces zaum tso quav ntag no lauj. Ces zaum zaum ib pliag zoj ua cas pheej hnov yoov ya li le li le tsis deb tod tuaj ne. Ces ab, ua cas dab tsi tuag tom tej ua cas yoov pheej yuav ya coob tag npaum li ntawd. Nyob nyob ib pliag, cua ntaus ncaj tod tuaj mas tsw lwj ntxiag tsw iab nqhoob. Ces ub, yawg tsis tshua tau luag pes tsawg lawm lauj. Ces thaum ntawd nws kuj siab tawv thiab no los mas, ces nws tso quav tag ces nws txawm ib nyuag tsa taub hau lem mus xauj seb yog dab tsi ua cas yuav mus tsw lwj tag npaum li. Ces yawg lem kiag caj dab mus xauj kiag tom ib kis niag ntoo rau hauv na ntuj, ua cas tus niag ntxhais ruam ntawd twb tuaj mus dai tuag tib tug plab me nyuam ntxob zis mas tus niag nplaig mas tawm ntev tsis ntev li, ntsej muag ces dub nciab xiav xiab lawm xwb lauj. Ces thaum no ces yawg ib ce tuag tag zaum ntua tam sim ntawd ces hu twb hu tsis nrov tag nrho lawm. Ces nws thiaj li qw lawv sawv daws hais tias, nyob tom no lawm. Ces thaum no ces lawv mam li sib tw dhia vij voog tuaj mus txog ntua ces saib ces ua cas yog tus ntxhais ruam tiag lauj. Twb tuaj mus dai tuag mas tib tug tsam tsam ntsuab xiab lawm xwb. Ces cov laus thiaj li tias, cov hluas nej leej twg siab tawv ces pab mus txo nqis los lauj. Ces ib tug hluas kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li 25, 26 xyoo thiaj li ncaj qha mus txo kiag tau txoj hlua ntawd. Ces tus ntxhais ruam poob nrov poog los rau hauv av no. Ces lawv los mus saib kuj tseem tsis tau lwj npaum li cas thiab no na. Ces thaum no yuav cia li muab faus li ntawd los tsis zoo thiab. Ces cov laus thiaj li sib sab laj hais tias twb tsis tau phem npaum li cas ces sawv daws sib pab ua tiag muab kwv kom mus txog rau puag nram zos, es mus ua me ntsis kev cai rau tso mam li muab coj mus faus lauj. Ces cov hluas cia li txiav tsuag tsuag tau ib co niag ntoo loj nkaus caj npab ntug no, ces muab kiag cov niag ntaub coj los khwv kiag tus ntxhais ruam ntawd ces sib pab kwv los mus lauj, hnyav tsis hnyav li, kwv los mus hla roob hla hav xwb mas yeej nyuaj thiab tsis tau luag kiag li na. Ces thaum lawv kwv tus ntxhais ruam no los mus txog rau puag nram zos ces twb tsaus ntuj ib chim lawm. Lawv los tshwm plaws rau puag tim ntug zos xwb mas aub mas tos tsauj zig vij vij vawj vawj xwb. Ces los txog ntua tsev ces cov laus thiaj li tias, ub, zoo li no nws muaj me nyuam sab nraud muaj me nyuam tsaub li no mas tsis zoo lawm, muab coj mus ua dab ua qhua hauv tsev na, tso nraum zoov no xwb, ib tsam ces yuav muaj vij sub vij sw los ua ploj ua tuag nyob rau yav tom qab cov nyob tom qab thiab no na. Ces cov ntshai ntshai thiab lauj, ces thiaj li tias ua li ntawd los tau los mas. Ces lawv txawm cia li txua tsuag tsuag ib tug niag nees ces cia li txawm txiav plaub tug niag ncej coj los txhos kiag rau ntawm qaum tsev no na. Ces cia li muab tus niag ntxhais ruam ntawd tso pw xyab tib tug yeej ntxiag rau nraum zoov xwb lauj. Tsaus ntuj tsaus teb nti ntuj teb tag hmo ces lawv txawm mus nyob rau sab hauv tsev tag lawm na. Ces ua cas aub tom tom tag kev na. Ces hmo no mas lawv yeej muab tus niag qaib rau ncoo tso kiag rau ntawm tus niag tuag ntawd ib sab ntag. Ces lawv txawm mus nyob rau sab hauv tsev sib tham, yeej tsis muaj leej twg tau luag tawm mus rau sab nraum zoov li na. Tus niag tuag ntawd mas pw tib tug tsam ntog ho plab niag me nyuam loj loj thiab ces tib thooj niag dub nciab nraum tog tsev xwb na. Ces ua cas hmo no aub tom tom ib hmo tag kev nkaus li. Ces kaj ntug tag kis hnub tom qab ntawd ces lawv mam li sawv tuaj mus saib ces ua cas tsis pom tus niag qaib rau ncoo xyov rau twg lawm. Ces lawv mam li los mus saib rau ntawm tus niag tuag ntawd lub niag qhov ncauj ua cas ho los ob peb txoj plaub qaib rau ntawm ib sab niag kaum ncauj ntawd. Tab sis mas lawv kuj tseem tsis tau paub tseeb npaum li cas thiab no na. Ces lawv tseem xav hais tias muab tso rau nraum zoov no xwb ces niag qi qi thiab ces nyob tsam yog muaj miv los yog muaj aub tuaj muab luag mus noj lawm xwb. Lawv tsuas xav li ntawd xwb os. Ces ua cas hnub no ib hnub tsaus ntuj ces lawv noj hmo tag, ces lawv txawm mus nyob rau sab hauv tsev tag lawm thiab no. Ces ntshe thawj thawj hmo no tus niag tuag ntawd muab tus niag qaib rau ncoo noj tag lauj. Ces los mus rau hmo ob no ces lawv tsis muab tus niag qaib rau ncoo tso rau ntawd lawm no na. Ces nws tshaib tshaib plab tag kev ces tsis muaj dab tsi noj lauj. Ces sij hawm thaum 9 moos 10 moos ntawd ntag na, ntuj teb ntsiag moo to, aub tom tsauj zig, aub mas nyooj laws nraum tej qab vag tsib taug tuaj xwb. Hmo no yog ib hmo niag qaim hli tseem tsawv thiab lauj. Nyob rau sab hauv tsev no xauj mus rau sab nraum zoov nraum tus niag tuag no mas pw tib tug kheej lam loj tsis loj li. Ces hmo no ho tseem muaj ib tug kwv tij no na, tus kwv tij ntawd mas nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd. Ces nws txawm tuaj mus nrog lawv nyob zov hmo thiab, tab sis mas hmo ntawd ces nws muaj me ntsis hauj lwm tom tsev ces nws txawm tuaj lig lig na. Ces twb yog 9 moos tawm ces yawg mam tuaj, ces ua cas niag qaim hli nrig ntawd lauj. Ces yawg txawm tuaj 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 txog ntua tom no tab tom yuav nkag rau hauv tsev. Ces nws txawm ib nyuag laim muag mus saib rau tom tus niag ntxhais ruam uas yog tus niag tuag tod, ua cas ntuj, tus niag tuag ces twb sawv los mus zaum tib tug niag zoo li cas ho, tib tug mas plaub hau ntxhov txoog saum tus niag nees lauj. Ces thaum no ces yawg ces ntshai tsis ntshai li ncaj qha los mus nkag nplho rau hauv tsev ces yeej tsis tau luag tawm li ntag lauj. dim zis ces yeej tso ntawm tej qhov tsev rau sab nraum zoov li lawm xwb ntag. Ces hmo no lawv nyob ib hmos yeej tsis muaj leej twg tawm mus rau sab nraum zoov li thiab. Ces tsis paub hais tias xyov tus neeg tuag ntawd xyov nws mus ua nws dab tsi li lauj, xyov nws nyob zoo li cas sab nraud yeej tsis paub li. Ces twb kaj ntug tag kis sawv ntxov hnub tom qab uas yog hnub thib ob ntawd ces tus neeg ntxhais ruam no yeej lwj lwj tag kev lawm nawb. Ces lawv mam li tuaj mus saib ces ab, ua cas tus niag taw nees ces los los av tag kev lauj. Saib kiag ob sab tes ua cas los plaub qaib pawg lug xwb ntag lauj. Lawv saib zoj, ub, tsis khwm lauj. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav tau kiag hais tias tus no mas tej zaum ntshe yog nag hmo tsaus ntuj ntshe nws sawv mus tom qaib tom npua noj ntag lauj no ces lawv ces yeej tsis tau luag li lawm ntag lauj. Ces yeej tsis tau luag tso rau hmo thib peb ntxiv li lawm nawb. Qhov uas twb lwj lwj tab sis mas lawv pheej tseem muab tso li ntawd es tsis tau kwv coj mus faus mas twb vim yog lawv xav tso li ntawd es kom nws lwj lwj seb tus me nyuam ntawm nws plab puas pluam los mus no na. Vim rau qhov hais tias faus ib tug neeg twg mas yeej tsis tau lam zoo faus ob leeg ua ke li os. Ces ub, tus kwv tij uas nag hmo pom tej yam txawv txawv li ntawd ces nws thiaj li rub zog cov kev txwj laus neeg coj mus rau tom tog tsev ces mus ntxhi kiag tag nrho hais tias nag hmo nawb thaum npaum no moos ces nws tuaj ces nws pom li no li no ces thaum no ces lawv haj yam ntshai nawb. Ces ub, ib tsam yog nws ua dab ua ntxoog sawv xyov yuav ua li cas lauj. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li muab kiag tau ib choj nyiaj rau ib tug yawm txiv quav quav yeeb tag kev na. Ntiav kiag ib choj ntag, kom nws ua li cas los ua, ua kom tau tus me nyuam ntawd pluam los mus xwb, txawm nws yuav phais li cas los xij li ntag no na. Ces tus yawm txiv ntawd los tsis muaj yeej haus thiab, niag quav quav yeeb, cov niag neeg quav yeeb no mas siab yeej tawv kawg nawb. Yawg thiaj li kom lawv nrhiav kiag tau ib rab kaus liag ntse ntse tag kev los txog ntua ces yawg muab cov niag khaub ncaws daws tsuag tsuag ces thwm kiag tib lub plab mas ntsuab xiab xwb ntag, loj tsis loj li. Ces yawg cia li xuas kaus liag suam kiag pem kaus siab ti nkaus nram qab plab ntag. Ces cev kiag tes mus lauj kiag tau tus me nyuam tawm plaws los ces ua tsw lwj tiag tiag li lauj, tus me nyuam ces yeej tsis paub hais tias yog tus me nyuam neeg li lawm, tib thooj dub nciab lawm xwb. Ces lawv saib zoj, ub, tau lawm lauj. Ces lawv cia li rov qab muab npog tsuag tsuag li qub rau ces thaum no twb yuav tsaus ntuj lauj. Lawv cia li muab tus ntxhais ruam no kwv tiaj ntees coj mus faus rau lawm puag nram qab zog lawm. Ces coj mus txog ces coj mus khawb kiag ib lub qhov faus kiag tus ntxhais ruam ntawd, ho khawb kiag ib lub qhov me me rau ntawm ib sab faus kiag tus me nyuam ob lub ntxa ua ib ntxaig rau ntawd. Ces los tau kiag peb plaub hmo tom qab xwb ntag nawb, ua cas lub sij hawm lawv noj hmo tag nrho ces dev pheej tom tom tag kev li. Ces ua cas nkawd ob niam txiv laus pw pw ib tag hmo dua rau yav ntawd ua cas pheej hnov leej twg los mus ncig lub tsev ntawd mas ncig xuj xuaj xuj xuaj rau ub rau no li ntag. Ces ncig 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 ib ntsis ces los nres rau ntawm qhov rooj tag, ces pheej los mus hais lus nawb. Ces nkawd mloog ces ua yog kiag tus ntxhais ruam ntag, nws hais tsis tau lus ces nws pheej los mus qw ib ab ib ab li ntawd xwb ces ua nkawd yeej paub tias yog tus ntxhais ruam ua dab rov qab los ntag lauj no ces thaum no nkawd ob niam txiv laus ces yeej tsis tau luag kiag li lauj. Los kiag tau peb plaub hmo ntawd xwb ces ob niam txiv laus no tsis tau luag lawm ces nkawd thiaj li sau nra khiav mus pw rau nruab zej nruab zog lawm nawb. Ces yav hmo ntuj ces ua tus ntxhais ruam los mus tshawb vaj tshawb tsev lawm, los mus nrhiav nkawd ob niam txiv laus ntawd ces los mus nrhiav tsis pom ces los mus qw ua lom lom vab vab mas qw tib lub niag suab mas txawv tsis txawv vwm loj vwm leg li ces los muab ob niam txiv laus ntawd tej khaub ncig khaub ncaws tej khaub mej loo tej mas los muab tsoo tawg tag, muab tej pam tej lev yaws tag los yeej tsis pom ob niam txiv laus ntawd li. Ces ua nruab hnub ces nkawd ob niam txiv laus los mus saib ces tej txaj tej chaw ces ntxhov tag yeej tsis zoo yuav li lawm, tej lauj kaub tais diav ces puv tsev nkwb nkaus xwb. Ces ua ua li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces nkawd nyob tsis taus rau hauv lub tsev ntawd na, ces nkawd thiaj li sau nra khiav mus nyob rau lub zos tshiab lawm. Ces tus ntxhais ruam no pheej tseem niaj hmo los mus phov ces cov neeg nruab zej nruab zog ces cem ces Ces npaum li cas los yim huab cem ces yim huab los heev xwb lauj. Ces lawv thiaj li tias, yog zoo li no lawm ces muab ob niam txiv laus ntawd lub tsev hlawv, muab rhuav es muab hlawv kom tag seb, kom nws tsis txhob tau kev los mus phov kiag li lawm. Ces lawv cia li muab lub tsev ntawd hlawv tag lawm na. Ces ntsiag to los mus tau ib nyuag sij hawm tom qab no tsis pom tus ntxhais ruam ntawd rov qab los lawm lauj. Ces ua cas nyob kiag rau ib nyuag zos sab nraum ub mus ntawm lawv lub zos no mus rau nraud mas ze ze xwb na, kab hais tias yuav mus li ib tag su kev xwb ces txog lawm. Ces txawm muaj ob txiv tub, thaum ntawd mas yog lub caij uas cov niag txiv qhib ntsuab tab tom siav siav tag kev ntag na, uas npua teb thiab kauv nyiam nyiam los mus noj kab qawj qees ntawd ntag. Ces ob tug txiv tub ntawd txawm tuaj mus yos tua nas thiab tua kauv tua npua teb rau pem tim lub koog hav zoov tid ntag no lauj. Ces koog hav zoov ntawd mas nyob kiag rau nruab nrab ke ntawm uas lawv lub zos no mus rau puag nraum ob txiv tub ntawd lub zos na. Ces nkawd yeej npaj pam npaj txhuv npaj lauj kaub tib si, nkawd yuav tuaj mus pw li ob hmos peb hmos seb tua puas tau tsiaj loj nkawd mam li rov qab no. Ces nkawd txawm tuaj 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 txog ntua rau puag tim plawv zoov lawm ntag lauj. Ces nkawd yeej nrhiav tau chaw so tib si na. Ces nkawd ob txiv tub mas tus leej txiv nqa ib rab phom M16, thaum ntawd mas yeej tseem muaj cov niag phom ntawd os. Ho tus tub ces nqa ib rab phom ntau qab ntev li rau dos no ua luag thiab, ces tau tua nas tua noog tej ntawd. Ces nkawd ob txiv tub txawm ua tau chaw so tag, muab nkawd cov khoom tso rau ntawd tag, ces nkawd txawm mus yos hav zoov tua nas nyob rau yav thaum yuav tsaus ntuj ntawd ntag no na. Ces ua cas nkawd ob txiv tub txawm tuaj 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 txog ntua rau pem ib lub me nyuam laj roob, cov niag qhov zeb ntau ntau tag kev ntawd, ces ua kiag ib lub taw tsua no rau puag tod lawm. Ces tus leej txiv txawm tias, Me tub, wb tuaj txog no lawm ces koj nce no lawm saud na, saum lub laj saum ko, es kuv taug taw tsua no rau puag tod ces kuv mam vij tod los, es seb puas muaj tsiaj dab tsi, es tej no hav zoov loj loj ua dab tsi los xyuam xim na, saib kom yog tsiaj zoo zoo tso mam li tua. Txawm hais li ntawd rau nws tus tub na, ces tus tub txawm tias, Ua li ntawd los mas txiv, koj los ib yam thiab. Ces tus tub txawm nce taug laj ntawd rau saud lawm, ho tus leej txiv ces nws txawm nqa nws rab phom taug taw tsua ntawd rau tod lawm no na. Ces ua cas tus leej txiv nyuam qhuav taug kiag taw tsua rau tod ces nws txawm vij kiag sab tod los mus ntag lauj. Nce zoj los mus rau saum qhov dos no, ntsia zoj rau pem, ua cas ntuj, pom tib tug mab txho mas tab tom pib nce ib tsob ntoo ntag. Tsis deb no na, thaj tsam li ntawm 20 daj los mus rau 21 22 daj no xwb, tab tom tua phom rau raug ntag. Ces tus leej txiv tuaj nram no ntsia npaum li cas los yeej yog kiag tus mab txho lawm, tab tom nce tsob ntoo mas tsob ntoo ua zog koog, nplooj mas co qig txoog. Ces tus leej txiv thiaj li qhau hlo yag rab phom rau ntua ncaj ncaj rau nruab tso ces nyem tib teb poog vaj tam sim ntawd ces thooj txhij lub suab phom nrov ces txawm hnov tus tub lub suab ntsaj lawm ntag lauj, Ua, txiv, koj tua raug kuv lawm os. Ces thaum no ces tus leej txiv mam li saib zoo zoo ua cas yog tus tub lawm sav. Ces yawg dhia vim voog nram no mus txog ntua ces tus tub ces twb tsis taus zog li lawm, ntshav ces meem mias tsw nyoos ntxiag xwb. Ces tus leej txiv mam li saib kiag rau nram hav thaj tsam li ntawm ob dag ntawd na, ces ua cas txawm pom ob txoj khaub hlab liab mas yeej qub qub tag kev lawm, tab sis mas yog ob txoj khaub hlab liab poj niam ntag no na. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv xob xob ib ce tag kev lauj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces tus leej txiv thiaj li tias, Me tub, thov txim, tsis yog kuv txhob txwm tua koj. Ces tus me tub thiaj li tias, Txiv, kuv tsis xav nyob rau puag tim hav zoov no es thov koj coj kuv mus kom txog tsev. Ces tus leej txiv quaj quaj ces nws thiaj li tias, Ua li me tub, kuv mam li coj koj mus tam sim no. Ces tus leej txiv ces tso plhuav phom cia rau ntawd ces ev kiag tus me tub xwb ntag na. Ces ncaj qha los mus txog ntua rau nram chaw no ces tej khoom ntawd ntau ntau ces yeej tsis ev li ntag. Muab kiag siv ev kiag tus tub los mus tsev lauj, tsoo hav zoov los mus txog tsev ces tsaus ntuj ib chim. Ces mam li los txog tsev ces tus leej niam mas yeej quaj kawg nkaus chim tas zog li los tsis pom qab ua li cas, thaum no ces tus tub twb tsis taus li lawm. Ces tej neeg nruab zej nruab zog lawv kuj tuaj coob coob tuaj nrog saib nrog xyuas thiab. Los mus txog rau yav thaum ib tag hmo dua ntawd ces tus tub cia li tuag lawm na. Ces lawv twb muab tus tub no coj los mus ua dab ua qhua tau ib ob hnub ntawd twb coj mus faus tag lawm. Ces tus leej txiv siab tsis fwm li lauj, chim dhau lawm, yog ua li cas tiag ho yuav zoo li no. Ces nws thiaj li yaum tau nws ob tug kwv tij nrog rau nws thiab ces lawv peb leeg, lawv yuav rov qab tuaj mus xyuas pem qhov chaw pem thiab tuaj mus nqa tus leej txiv thiab nws tus tub nkawd ob rab phom thiab cov khoom. Ces thaum lawv tuaj txog ntag lawm nyiag tav su nrig nawb. Ces lawv nyuam qhuav tuaj txog ntua rau theem zeb nram hav no xwb, ces mloog kiag ua cas txawm hnov ib tug poj niam qhoob qhoob me nyuam ntag no lauj, ntxias ntxias me nyuam nawb. Ces hnov tus me nyuam mas nti ua txuj txwv txuj txwv quaj txuj txwv thooj li nws yuav noj mis tshaib tshaib plab ntawd thiab. Ces lawv hnov li ntawd ces sawv daws twb poob siab hais tias, Ua, ua cas nyob rau puag pem tej hav zoov loj tag npaum li no es ho tseem muaj leej twg tus poj niam coj me nyuam mos tuaj txog rau puag pem tej no thiab na? Ces lawv twb muaj ntsis xoom xaim muaj ntsis rhiab lawm na. Ces lawv mam li maj mam nkag mus xauj seb yog tus xwm zeej dab tsi puas yuav yog neeg tiag no ntag lauj. Ces lawv maj mam nkag maj mam nkag mus txog ntua rau pem toj ces saib kiag rau pem tsob niag ntoo qhov chaw uas tus leej txiv tua raug tus tub pem, ntuj, ua cas sawv tib tug hlab liab ploog ntawm xub ntiag ntag. Ces puag rawv ib tug me nyuam mos liab ntawm xub ntiag mas tib tug lwj lwj dub nciab xwb. Tus poj niam mas tig lub ntsej muag rau sab pem lawm tsis pom khav, tab sis mas tuaj nram no ntsia mus ces hnav tib ce zam tuag hov, lub niag dab tsho los mas ya lawv lim tib lub mas loj tsis loj li. Lawv saib zoj tsis khwm lauj, no mas tsis lam yog tib neeg kiag, yuav tsum yog dab tuag dab poj ntxoog xwb ntag lauj. Ces tus leej txiv mam li xav zoj tau hais tias yuav tsum yog li no lawm ntag. Qhov uas kuv tua raug kuv tus tub ces tej zaum yuav yog muaj tej yam li no lawm ntag. Ces thooj txhij tam sim ntawd ces lawv cia li maj mam ua ko taw sib khuav rov qab los mus rau nram chaw no ces lawv peb leeg ntawd mas yeej pom tag nrho na. Ces lawv cia li los zuag khoom nyuag dog nyuag dig ces ob rab phom nyob rau puag pem hav zoov ces yeej nqa tsis tau los mus tsev li ntag. Ces lawv los mas yeej tsis saib qab li na, los mus txog tsev mas los mus tham quaj tham quaj ntshai kawg nkaus li. Tus leej txiv mas kuj tsis ua li cas na, tab sis mas ob tug kwv tij uas tus leej txiv yaum ua nws khub mus ntawd ces tau ib ntus ntawd ces ua cas cia li mob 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 tag kev lauj. Ces mob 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 noj tsis tau mov plaub hau mas hle tag li. Ces lawv tsawv tsawv neeb tsawv yaig ua neeb saib thiab ces thiaj li tias, Ub, poob plig loj lawm. Ces lawv txawm tau ua neeb kho thiab hu plig tib si mas los mus tau li ob lub hlis ntau tom qab mas nkawd mam li rov qab muaj zog zoo li qub na. Mas tej yam li no mas tej zaum ntshe yog tus tuag ntawd nws txhob txwm mus txov nws tus kheej xwb. Nws mas tej zaum kuj yuav tsis luaj twg na, tab sis mas tus me nyuam nyob hauv plab twb tsis paub dab tsi. Ces tus niam mus ua li ntawd ces cuag li tus niam txhob txwm muab tus me nyuam tua pov tseg lawm xwb thiab. Ces lub ntuj thiaj li rau txim rau nws, nws thiaj li tsis tau kev mus thawj thiab na. Yog li nws thiaj li kav yiag lub sij hawm ntawd es ua kom tus leej txiv ntawd tua kom tau nws tus tub tuag rau ntawd theej nkawd lub txhoj, nkawd thiaj li tau kev mus thawj thiab ntag na. Raws li peb sawv daws txoj kev ntseeg thiab tej niam tej txiv cov laus txoj kev ntseeg mas nws mus zoo li no. Ces txij ntua thaum ntawd los mus lauj, nyob rau ntawm lawv lub zos loj no thiab lawv lub zos sab nraum ub ces yeej tsis muaj leej twg uas yuav tau luag tuaj mus yos tsham zoov tsham tsuag yos tua nqaij rau puag tim koog hav zoov tid li lawm. Ces lawv cia li zeem hlo li lawm na. Twb nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no, ces tej nom tej tswv luag tej yuav ua kev tsheb loj zuj zus tuaj mus. Ces lawv thiaj li khiav tawm tag hauv cov zos me no los mus nyob rau tej ntug kev tsheb loj. Lawv thiaj li tsis mus nyob rau tej qub zej qub zog deb deb, tej zos me me nyob rau puag pem tej hav zoov li ntawd lawm na. Es cov niam cov txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, tej yam no ces twb tshwm sim los mus tau ntev ntev lawm, es kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es kuj ua tsaug rau tus tswv uas tau muab zaj no tham piav qhia tuaj rau kuv thiab na. Es kuj yog ib zaj muaj ntsiab lus zoo thiab txaus ntshai xob ib ce kawg nkaus li. Es txawm kuv yuav muab tham tsis meej tsis ntxaws npaum li koj tus uas muab tuaj los kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav tsis xav li cas rau kuv tus tham tus piav thiab. Es thaum kawg no thov ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus lub sij hawm na. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.